Aprangsi KARDOM kadu kawe la Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame la pen pinia banke nali tumpan nili nang than ponia banke non la PM Kisan 13th Installment abanke kumantu adet si nang kache thabi mala sopotax nili nali tumpan la bang so video long nang than pachini pon ikpo la pen PM Kisan jong se anta verify filang polte nali tum KYC complete pilang polte te boha CNC center dam pen nali tum stame KYC verify dam igon mate complete dam igon lalo polte nalitum labang sole bange long don ikpo la penalitum komani abang pu abang PC labang so YouTube channel nang non nang komri milang polte nalitum ka chingon pen subscribe pu to arjan di dasta nalitum berik denon la penadu hestame bel arjan thekloin dakta nalitum bertu denon lala pole monon pinili ajara sonne labang so YouTube channel nang upload stami nalitum mobile long notification nang le daprangi la penalitum stami berta kilong daprangi afano tange thiak penon la PM Kisan labang so 13 installment adet putagle chithan pon lonang nalitum sitame labang so ali jong si andun lang polte nalitum la ti bokhet CSC center long dam pe nalitum sitame KYC verify dam igon la polte nalitum 13 installment banalitum econom sitame puthor nalitum long dun ikpo la pen pachu bang kadak lalo 12 installment bang kadak analitum the screen along thekloin 12 installment bang kadak honorable prime minister has released the 12 installment of the PM Kisan scheme on 17 October 2022 17 October chiklo malam sedak 12 installments ta kadokave labang so PM Kisan long amen kidotum icon along stame thapon iklo lapen puthot non 13 installment ta nang thap dapo pusi government hin pen announce ponos tame labang ke komantua de lo nang thabi pulote nili non molam sa phit pen nali tumphan nang than pachini pon ikpo lapen akimi a process bang ka apply ni a process bang labang ke non ta online pen bang assam state of fund bang ke pave ikla nase kape state bang ke non stame online a process bang ke apply long iglo stame nili tum long dak assam state assam kang bang ke online facility mate labang so process bange pipon pela lepen jong sinali tum jong se offline ke apply ya process nani tum chining tong polte ni lipa chutas tame video islamic alo la ke apply ni ya process bangke nani tum apply ikmelo tangte non labang so det le lang pon iklo nang command to si labang so 13 installment abang nang tum ekona long nang ke chitha bigi lapen command to si nali tum ale kilong igima tangte pada depend penon thiek pen lang pon lo nang lapen nalitum la thek polai PM Kisan job.in 13 installment list 2022 labang kenon nalitum hani lidak penang than pachini ponik pokoman tu achiklo se 13 installment abang nalitum ekona long nang kise thabi gima lapen scheme men banalitum kadoko weta chini po pradhan mantri kisan samman nadi yosna 2023 lapen servicing body minister of agriculture and family welfare lapen lasan that has the installment bank PM Kisan 13 installment 2023 lapen registration that the open now lapen installment amount bank 2000 pusidak tokpon stami 2000 suse non in point la 13 installment along bank total installment in a year dak 3 installments long chodi pusitok stami 3 installments suse lapen current period bang December to March 2023 la song bang si 13 installment bangke nang chithap iki pusi tokpon lo stamina na bangke dak nalitum thekpon long equal screen along PM Kisan.gov.in 13 installment list February 2023 lapen ways to check tagai nalitum lang ikme koson si check ning malata nili nang than pachini pi ikpo mo next video lo lapen PM Kisan 13 installment date 2023 bangke by 20 February 2023 20 February mun February chiklo 20 malam si labang sa installment abang ke dak nang chithab igi pusi dak nang litum nili dak tok pon la pen litum stame thek pon long iklo yo nang litum lang igo 20 February 2023 lalo nang litum anarni pen jong non labang so mo chiklo nang kile ifan stame adet bang ke dak do edalo la sinani tum chong hong channel la se 20 February bang PM Kisan long choklim KYC choklim la pen amen kilong don vera tum bang ke non long ikpo la February 20 February 2023 late nalitum econos tame suri ke thom bang ke nang che thap ikpo jola hello
nalitum la non nalitum stami la bangso article laing pulote nili la video description along dam penalitum lang ikmilo la details article la bangke la penalo la bangke nalitum long ikpo la bangso 13 installment bangke la penala amen ke dotum 1 2 3 installment batahini batai tham ke kelong atum la pen long le da tum bangke te bokhet csc mate common service center along dam pen nalitum KYC complete dam iko mate verify dam iko nalitum Aadhaar card cheponang pola pen bank account cheponang po dala polto nalitum phan nang verify pi ikpo hodak pen tangte pinia video long bang la pathi hek mate सबसे ला information ali tum phan nang 1p nang thani masini li labang so video bang sema reglo la penali tum lekelang chotta chokchelo nali tum coaching hondo pole share ko Karbi long adrat anta pachini ikna command tu chiklo sikelo ima la pen koson ma nali tum kan ma share on share ko la pen nani tum la video ta ada hok tum video lang chotte ti to do la channel bang subscribe re nani tum subscribe la ki air theglo in la bang so dim nani tum berik denon napan bel arjanta theglo in hodak kan nani tum coaching hondo pulote nali tum berik denon la la pulo monan phe ni le jara son le upload stame nali tum mobile long notification le pola pe nali tum stame beta kachini da franya fan tangte pinya video long bang pading destiny le lan cholo la se do me thakme ka do ka ve labang so YouTube channel long kelang ra do an fan stame nil hen pen KARDOM